Tige wolkom, welkom yn it MFA yn Blije. Wat in fantastysk begjin fan dit spetterjende konsert, want dat wurdt it. Dat fersekerje ik jimme. Wolkom oan alle sjongers, muzikanten en fansels oan it publyk. Op dizze muzikale jûn, wat útgiet fan it shantykoar De Slykstappers en se ha hjoed in hiele bysûndere jûn. Se dogge it jûn net allinnich. Der binne trije oare koaren. Jim hawwe se al even sjoen, de Pingo Sjongers út Kollumersweach, it Swingkoar út Burgum en Sozumo út Ljouwert. Alle koaren steane ûnder lieding fan Rike Feringa. No ha de koaren it foardiel dat se aansten om beurten optrede en dus even skoftsje kinne. Mar foar Rike sil it in drege jûn wurde. Sukses alfêst. Ja, dat komt wol goed fansels. Fierder is der noch in oare bysûnderheid, de Slykstappers presintearje straks harren CD. Op dizze jûn sil de Slykstappers it spits ôfbite. Se stean al klear. It earste optreden dat begjint dalik mei in mix. Loch Lomond, Lost Shanty en Germ de Vries en Germ de Graaf dy sille de solo dwaan. Pirate Song mei in solo fan Jos Stielstra en Johannes Bakker, folge troch Farewell to Carlingford mei in solo fan Douwe van der Weij. Dan krije wy it liet James Great. En dan krijt de foarsitter fan it koar it wurd yn ferbân mei de CD-presintaasje. Nei de presintaasje folgje noch twa lieten, Achter de Seedyk en Sailing Home to Dublin City. It wurd is oan de Slykstappers en ik winskje jim allegearre in hiele noflike jûn.